Umbutho olawula iqakamba eMzantsi Afrika utyumbee ibambela ntloko lalombutho okulandela ukuhlala kwebhodi yeqakamba emva kokunqumamisa obesaakuba yintloko uThabang Moroe. Indawo yakhe ithathwee yintloko yeNortherns neeTitans uJacques Faul. Kuza kuthatha ixesha kuba ilibaleke leveki kumbutho olawula iqakamba kweli. Namhlanje ibhodi yeqakamba yeli ithathe isigqibo esingxamisekileyo ityumba ibambela ntloko kwindibano ebibanjelwe eKempton Park. Le bhodi ityumbe uJacques Faul nonamava okukhokhela amaqela afana neeNortherns neeTitans. Uyaziwa kwaye uyahlonitshwa kwezolawulo. Ungena ezihlangwini zikaThabang Moroe onqunyanyisiweyo. Akakho mtsha kwesi sikhundla kuba ukhe wabamba ngo-2011 engena ezihlangwini zikaGerard Majola. I guess we have an idea of the key issues at least, but for me to engage with Graham Smith is a start, and then also Saka. But we've got a list of key issues that we've listed. Dave will, and it will be similar with the questions. Dave will deal with all the difficult ones, the more experienced administrator at the highest level, and then we got to get a plan going a structured way, and also got to engage with the staff as well. Ukanti ezinye indaba ezimnandi kubalandeli beProteas zezokuba iCricket South Africa ithi obesaakuba ikapteni yeProteas uGraham Smith angayi-director of cricket phambi kokuba kuqale ukhenketho lwengilane noluqala ngeBoxing Day. Ezindaba zinqiniwe ngumongameli weCricket South Africa uChris Nenzani uthi ukuba ingxoxo zihambe kakuhle oko kuza kwenzeka.